Hola chicas, vamos a estar haciendo slime, que ya aprendí, ya tengo el activador, que este sí es porque pues dejé detergente en polvo. Así que pues, ok, vamos a mezclar el activador y tengo brillo para echarle. Okay. Necesita un pegamento. Pegamento. Au. Con esto. Ahora me compraron uno nuevo, chicos. Compraron uno porque el otro casi ni tenía. Tenía casi nada. Y este sí tiene. Y esto como que es con magia. Porque ya no, porque es con magia. Voy a echarle activador bastante. Y ahora voy a mezclar con... ¡Eh! Entonces bastante porque a veces ni sale. Así que... listo. Con mi mano. Para que vean la prueba de que sí funciona, este es el que hice ahorita. Lo guardé ahí para que ahorita vieran. Oye. Sí, ya no, esto no parece slime. Amanda, eso no es slime. Amanda, que así no se hace el slime. Yo sé. Yo sé. Discúlpame, yo sé. Yo sé. Ya sé que tratan de ayudar y todo, pero yo sé. Yo sé. Yo con esto yo lo hice mío, bonito. Se estira y todo, se estira y no es que es un poquitito, así es un montón. Así que no me vengan a decir que es muy mal, que así no es, porque sí es. Un video. ¿Vieron? Eso me trae bien. Ya ven, no importa. Miren, ya van a ver que sí hacer eso. Cuidado con tu mano, ¿qué culpa tengo yo?
¿Vieron? Ahí va saliendo la imagen. ¿Qué pasó con Ya va saliendo, ya saliendo. ¿Vieron? Miren que se estira. ¿Vieron, chicos? ¿Vieron? Y miren todo el montón que sale de un solo dedito. Aquí no sé de ¿Lo pintamos? ¿Lo pintamos? Yo creo que sí o no. Pintémoslo. Pintemos. Ya sé que este video está siendo aburrido, pero si ustedes no se quieren quedar, que no se queden. Bueno, me importa. Ok, es lo que sale. Pero soy yo. No. Soy yo. Tiene que fuera que fuera un hombre o soy yo.
luego vamos a juntarlo con el que le mostré ahora. Vamos a agarrarlo de acá, lo vamos a sacar. Vamos a echarle color. Así queda. Vamos a juntar lo que hicimos. Ok, tenemos un poquitito más. Ok. Necesito que vean hacia abajo porque necesito que vean. ¡Ay, no! Ay. Eso no me importa. ¿En serio? ¿Será que hay selección? Ok, chicos. ¿Me ven bien? Sí, claro, porque era 130 y de esos Yo creo que corto. Chao.